Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны Тҟәарчал ақалақьи Очамчыра араион ақыҭақәа реиҳараки амацәаз иҭаркит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Усҟан апартизантә гәыԥқәа еиҿкааны изларылшоз ала ауааԥсыра рыхьчон ҳаибашьцәа. Ислам ҳәа хьӡыс изырҭаз агәыԥ аҿы иҟан Николаи Адлеиба ихшара ҩыџьа, Џьамбули Ибрагими Адлеиаа. Ҳашьцәа гәакьақәа ансаҳҳәо ибналан иқәҵны ицахьеит наҟынтәи иара. Сашьцәа срыцхраандаз ҳәа дааны, абра дҳадгыланы, аԥхьатәи абои аҟны дҳацәҭахеит. Даара ҳгәы иалсит. Даара ҷкәына бзиан. Ииҳәоз иажәақәа ҩбамызт. Уи даҳхаҳаршҭуан ҳара, ҳаԥсы ҭанаҵы. Иашьагьы ҳауеит, Анцәа иҟаиҵа. Ибрагим иҩызцәа Чагә ҳәа акәын ишиарҳәоз. Аишьцәа ҩыџьагьы ианыхәыҷқәаз инаркны аспорт рҽазыҟарҵон. Џьамбул Адлеиба СССР аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ҳаракы иҽаԥсаитәхьан, дҭаацәаран. Чагә Адлеиба аҭаацәара аԥимҵаӡацызт. Рашьеиҳабы Алмысхан Адлеиба аамҭак азы Мрагыларахьтәи афронт ахԥатәи аимадара аҟәша аиҳабыс дыҟан. Аишьцәа Адлеиаа ахақәиҭратә жәыларақәа зегь ирылахәын. Мрагыларахьтәи афронт аҟны иухамышҭуа хҭысуп 1993 шықәса жәабрантәи Очамчыра араион Мыркәылатәи ажәылара. Зыԥсы ҭан уи аҽны иаиқәхаз аԥсуа еибашьцәа ирҳәон, рџьаԥҳаны анынҵәа, напышьашәала ампыҵахалаҩ ишижәлаз. Урҭ рыгәҭа иҟан аишьцәа Џьамбули Ибрагими Адлеиаа. Уи аҽны дҭахеит Џьамбул Адлеиба. Афронт аҟны иааирԥшыз агәаӷьреи агәымшәареи рзы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵан. Ибрагим иакәзар, ахәра ӷәӷәақәа иоуит. Анаҩс Мрагыларахьтәи афронт далган Москваҟа дыргеит. Аҳақьымцәа ирылшеит Чагә ишьапы иқәыргылара. Анаҩс ахьаа ӷәӷәа шимазгьы иԥсадгьыл ахь дхынҳәуеит. Мыркәылатәи ажәылара аан иааирԥшыз ахамеигӡаразы Ибрагим Адлеиба Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы ихҵан. Аиааира ашьҭахьгьы Чагә Адлеиба Гәылрыԥшьтәи арезервтә бригада далан, дрылахәын атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагоз аҽазыҟаҵарақәа зегьы. Аибашьра изыннажьыз ахьаақәа ирыхҟьаны иԥсҭазаара далҵуеит Чагә. Ҩыџьа аишьцәа Адлеиаа ҩ-лахьынҵак. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз иаадырԥшыз агәаӷьра Аԥсны анапхгара ахә ҳаракны иршьеит. Ҩнаҭак еицдәылҵыз аишьцәа Џьамбули Ибрагими Адлеиаа Аԥсны иафырхацәоуп. Мшаԥымза 19, Ибрагим Чагә Адлеиба даниз амш ауп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.